Чӑваш Енри студентсем Федерацин Атӑлҫи округӗнчи Иволга 2015 форума хатӗрленеҫҫӗ. Ырӑ пуҫарӑва хутшӑнас текенсен хӑйсен социаллӑ тата инновациллӗ проекчӗсене хӳтӗлемелле. Кӑҫал мероприятире республикӑри 90 каччӑпа хӗр хутшӑнӗ. Пултаруллӑ яш-кӗрӗмпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Иволга 2015 форум ҫӗртме уйӑхӗн 17-27-мӗшӗсенче Самар облаҫӗнче иртӗ. Пултаруллӑ студентсем кунта хӑйсен проекчӗсене хӳтӗлӗҫ. Кашни ӗҫ ятарлӑ проектсен конвейерӗ урлӑ иртет. Паянхи кун конвейер проектов тӑватӑ енпе иртет. Ку технологии добра, арт-квадрат, политика тата патриот. Патриот направлени кӑҫал пӗрремӗш хут форума кӗртнӗ. Патриот направлени Аслӑ Ҫӗнтерӳ 70 ҫул ҫитнӗ ячӗпе йӗркеленнӗ. Хӗрсемпе каччӑсен те кӑмӑл-туйӑмӗ лайӑх. Акӑ Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗ Евгения Алексеева Иволга форума иккӗмӗш хут кайма хатӗрленет. Пӗлтӗр вӑл политика сменӑра хутшӑннӑ. Программа питӗ кӑсӑклӑ пулнине палӑртать. Кӑҫал вара ҫамрӑк хӗр «Юхӑма кӗр» проект ҫырнӑ. Ман проект ытти ют ҫӗршывран килекен студентсем валли, паллах, эп ӑна ҫыртӑм. Вӗсене шутласассӑн вӗсем пирӗн ҫӗршыва килеҫҫӗ, паллах, пирӗн республикӑна. Вӗсем вӗсене йывӑртарах. Вӗсем пӗлмеҫҫӗ пирӗн чӗлхене, вӗсем вӗренеҫҫӗ, вӗсем пирӗн вӗрентекенсемпе, пирӗн студентсемпе паллашаҫҫӗ. Паллах, вӗсене йывӑр. Ҫапла эпӗ уйрӑм площадка йӗркелес терӗм, ӑҫта вӗсем хӑйсен чӗлхине, хӑйсен культурине пире кӑтартма пултараҫҫӗ. Ку форум федерацин Атӑлҫи округӗнчи ҫамрӑксен политикин сферинчи ҫулсеренех йӗркеленекен чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсенчен пӗри. Вӑл Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе пултаруллӑ хӗр-упраҫпа яш-кӗрӗмӗн инноваци идейисене пурнӑҫа кӗртмешкӗн пулӑшас тӗллевпе иртет. Унта хутшӑнакансем валли вӗренӳ, культурӑпа аталану тата спорт программисем хатӗрленӗ. Ҫамрӑксен форумӗнче 10 кунран вӗренӗвӗн сакӑр смени ӗҫлӗ. Эсӗ предприниматель, инновацисен тата техника пултарулӑхӗ, информаци юхӑмӗ, политика, ман хыҫҫӑн чуп, арт-тӑваткал, кӗҫӗн тӑван ҫӗршыв, пысӑк майсем, ырӑлӑх технологийӗ. Кӑҫал Атӑлҫири ҫамрӑксемпе курнӑҫмашкӑн тата ӑсталӑх класӗсем ирттермешкӗн Иволга форума Аргентинӑран тата Швейцарирен ятарлӑ делегаци те килӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Абрамова, Александр Петров.